ilus sügis, õhtukene. Mannerg saab taas ellu äratatud. Tere kõigile ilusat varajast pühapäeva hommikut. Noh, oleneb, mis kell te nüüd olete ennast voodist püsti äänd ja video käima pannud. Jah, kui kell on juba päris palju, siis me juba laseme selle pilliga kiiremaid või? Oi, me laseme niimoodi peeneks, et vähe ei ole. Ja näed, võib-olla osad ei saa aru üldse, millest me räägimegi jälle, kes jälgib meid Instagramis, vaata. Tasub jälgida võib-olla, info liigub võib-olla varem. Oleks saad pakkuda, hea pill on müügis või oksjonil lausa veel. Ja ma kirjutasin oksjoni kuulutusse, et see on chipitud reistuunis ja siin on jagaja peal 3 märkine. 3 seadet või? 3 seadet on siin eraldi. Kui keegi seade paigast ära keeras, et rohelised koos kohakuti pidurust olla. Või ma ei mäleta enam, mis need seaded siin on, aga tähendab, see on ikkagi dünost käinud pill. Videost tuled üle vaatama ise enda vanastusest. Seal me seadetest ei rääkinud, aga midagi siin on. Nii et jah, meie jaoks on see Mannerg siis ennast natukene ammendanud ja tahaks uusi väljakutseid ja kas see tähendab, et me lõpetame Mannergu karjääri ära? Noh, pigem ei. Karelil on seal külmade ilmade ajal vaja mingit autot, millega sõita saab. Võib-olla tõesti. Aga põhimõtteliselt me oleme selle Mannergu natuke liiga ära rikkunud ja tegelikult ta oligi mõeldud 3 etapiks, aga tegelikult täna, kui me oleme stardis ja sõidame sellega, see on 13. Katus varsti on nii täis kleepse juba, et... Nii on. Ja teda on siin ikkagi elus hoitud ja remonditud ja ta on hästi vastu pidanud ja ma arvan, et uus omanik, kes nüüd oksjonil ikkagi pakub, et ta saab sellega ka Mannerguid sõita veel, ma arvan, päris mitu tükki ja lõpuks saab minna romurallile või põllurallikaks või mingit rahvarallit või mida iganes sõita. Ja lõpuks saab Emeksisse viia. Romuna Emeksisse. Ja katt võtka alt ära, siin on katt all, me ei võta katti ära. Katti eest saab juba tead 300 eurot äkki. Nii, aga vaata, kus ta käima läheb, me panin lõunaaega laadima hakku, nüüd on õhtu käes. See on paugupill nagu alati. Millal me viimati leiutasime teda? Kevadel. Plak käib. Mis teed, paned aku käima või? Jah, ma panen akule särtsu sisse. Tegelikult, vaata, see on jäge asi. Paco booster. Näe, siin näitab, palju akust näiteks seda volti on. Ning sa vajutad siia. Full. Ma ennem laadisin täis selle. Tegelikult see ongi kondensaatoritega töötav asi, et ta võtab siis olemasolevast akust, isegi kui see aku on, ei ole 12 volti, natuke tühjem on, ta suudab kondeka ära täita. Kui nagu starter vaevaliselt käib. Jah, et saab see paugu kätte. Ja siis saad ikkagi oma aku voolu pealt käima. Jah, kuule 92%, ei ole täis. Kui on täis, vahet ei ole. Ole vaatame, kas sellest nabib ei ole. Tavaliselt on. No vaatab, pane süüde sisse. Ta tahab mingit vastu voolu saada vist. Vaata nüüd. Uks on president tilk jalka. Nägite? On abi. Ja nüüd sa saad selle täis tagasi laadida. Aga full, ta laadki täis ennast. Ta võtab kohe see kandega. Ja järgmine kord võtad kuradi riiulist selle ja paned käima. Süke ägav asi. Meil on manual peal ja ütleme niimoodi, et me oleme pannud väga palju otsad käima selle. Aga noh, nagu Antsu viiul jälle. Ajame ta tõstuki peale, teeme talle ikkagi kontrolli, 8 tundi vaja vastu pidada ja see, kes veel ei ole oksjonil pakkumist teinud, saate vaadata, mida te ostate. Oksjoni link on ka video all olemas. Ja link on video all olemas. Kas sina läheksid ilma püksteta välja? Oleneb. Kes väljas on? No lähed paljalt, kõnnid mööda poodi, kaubanduskeskust. No keegi peab palju maksma mulle, siis ma võin minna. Aga miks sa internetis näitad oma privaatsust kõigile? Aga kui sa tead, et ma internetis paljalt surfan me? No, kui sa ei kasuta VPN-i, siis sa surfad paljalt internetis. Mul on VPN, mul on hommikumantel seljas. Tänane see Mannergu episood siis on meil hea koostööpartneri Surfsharki poolt sponsoreeritud. Ja kes ei tea, siis Surfshark on virtuaalne privaatne arvutivõrk. Neil on üle 3000 serveri 100 riigis. Panna püksid jalga netis. Netis püksid jalga? Ja, et keegi ei näe teil seal privaatseid osasid netis ja mis te saadate kellegile. Et me saame Surfsharkiga ennast panna siis virtuaalselt teise riiki. See aitab igasuguste piirangute vastu.
näiteks tahad Netflixist head seriaali vaadata, aga ei olegi Eestis näha. Mõtle, kui reisimine oleks ka nii lihtne, et sa panna teisi. Teleport. Paneks Hispaaniasse ennast praegu. Telepordime Hispaaniasse. Ei saa. Aga netis on võimalik ja selles mõttes, et turvalisus on olemas. Kurikaevad siis teid poepilte ära ei varastaks, kui te riigi käite nii. ja tegelikult on veel üks huvitav asi, millest me oleme ka rääkinud. Hinna diskrimineerimine IP-aadressi järgi, sinu asukoha järgi. Jube. Ehk siis, kui sa paned ennast teise riiki, siis pahatihti sa võid saada internetis parimaid diile, odavamaid diile. Nii et eestlased on rikkad, nagu sveitslased, et Eestist osta on asju kallis, et kui sa lähed ennast, paned madalama elatustasemega riiki, siis sa võid saada ka lennupileteid, hotelle ja kes teab, mida veel kõik odavamad. No võt, selline Surfshark 83% saate alla tasuta kuud proovimiseks. Lingid leiab kõik alt, sooduskood on ka siin olemas. Ja mina ei tea, ma olen kuulnud, et neil on raha tagasi garantii ka. Jah, kui teil ei sobi või te ei leia seda, mis te sealt otsite, siis saate alati raha tagasi küsida ja... Paljalt edasi käia mööda linnatänavaid. Nagu uus. Korras. Ja nagu läbi aastate ikka, Arti on toetanud meid rehvidega, Mannergu rehvidega rehvipunktist. Ja ega seegi kord, ta ütleme niimoodi päris lahke olnud, vaadake seda virna. Ma arvan, et me saame öelda, et drifti autodel on ka nii head rehvid ees, aga ma ei tea, Mannergul meil küll nagu ekstriime kunagi kasutanud ja need on erkstar pehmed veel, vihma jaoks on meil siuksed ägedad asjad all ja meil on veel siis nii-öelda 2 setti, 8 tundi ikkagi pehme seguga kulub ära äkki ja rehve saab rehvipunktist, kasutage Vampiraja sooduskoodi Vampiraja 2023, sellepärast ega rehvi hooaeg on käes, suverehve saate ka, aga tegelikult on teil ju talverehve vaja. Ja Eptoshopist läheb ka rehve, samamoodi kehtib Vampiraja sooduskood niimoodi, et minge vaadake, kõveraks jooksite, minge vaadake, kust saab soodsamalt. Ja siin autos on ka rehve tegelikult. Siin on isegi meil rehvid, need on ka Arti juurest olnud ja siin on veel need vihmarehvid. Meil on väga palju rehve, kuule. Ei tea, kas tuleb lumi maha või? Peaks need ka valmis panema või? Kontid või? Ja tegelikult meil on siin Mannergul on silla seade on natuke vale. Ma kohe näitan teile, mis see vale on. Näete, kui ringad sõita, võiks rehv olla siuke, ühtlaselt kuluda. Aga kui sild on kehvasti reguleeritud, siis kulub ta nii. This is bad. Sellega ei sõida 8 tundi, eelmine kord vahetasin mitu korda, et ühelt poolt on kuidagi Kalle on paigast ära läinud. Kalle on pallele küll läinud. See on vaja üle vaadata. Nii et vaatame selle Mannergu üle. Kes nüüd osta tahab, siis ma panin ka kuulutusse kirja. Läbiv rooste. Jah, näe. Läbiv. Aga siin on S4. Kuule, suusiga on ka midagi lahti. Oot. See pole õige. Üle vaatama. S4 summuti ots on. Tõsta. Tahate veel, ma näitan läbi roostest või? Või näita või? Näita. No tõsta üles poole, siis ma lehvitan sealt august. Näe, läbi rooste. Tere! Ja kuidas see ära tuld sealt? Äkki keegi on ära varastanud? See on niimoodi läbi mööda nende. Nii pidi on ära kukkunud summuti triplis. Aga vaata, kurat, kui hea. Vähemalt on toed all. Ei kuku niisama ära, noh. Siit on ka tripp puudu. Keegi on hirmsasti kangutanud viimane kord, noh. Aga muidu kere poolest, jah, karbid on tal ka ära tõstetud nii-öelda, et ülevaatuselt. Ma arvan, et võib-olla natuke plaastrit peale panna kuhugi, võib-olla saab läbi isegi. Näe, katalüsaator on olemas. Ja kuiv on tegelikult jalt. Väike käigukasti leke on ikkagi. Väike simmeri leke on, aga see kiirusele ei mõju. Ja varukäigukast on. Seda kasti me ise proovinudki. Siin on hästi ära sõinud selle küll. Ja näe, siin on ka, jah. Et meil on, ei olnud eelmine kord kuiva seade, et see oli selle talveseade on. Et siis ta sööb niimoodi. Liiga püsti on, tal on vaja ikkagi kallet on vaja rohkem. Siin on ka täitsa riba teljas. Head lõpunigi tuli. Carbon fiber! Hea roigas, ma küll ei tea, kes seda osta tahab. Aga mingi vend on tänaseks päevaks juba 300 eurot pakkunud. Ei, kõik on hästi, väga hea. Top suustand auto on see. A1. A1. Nii et vaatame pidurid ja asjad üle.
et ta meil kestaks 8 tundi ja loodetavasti uuel omanikul veel 1600 tundi. Ja kui sa oled sama osav rehvivahetaja nagu Karl, siis sa võid kandideerida Arti juurde ka tööle. Hooajaks on alati häid mehi vaja. Nii et kui sa siin lõpetanud oled, saad raha ka teenida kuskil. Nii, mis leiud on veel? Ma teen õhutusaugu uksele. Õhutusaugu või? Kui äkki uus omanik ei ole nõus sellega. Siin on neid auke natuke juba kuskil. Natuke rohkem kui muitu. Ukse sees on natuke vett vist. No lase esi välja, John. Oi. Kurat, lisakilod on need kõik, mis ukse sees veerevad või? Jama see on. Kuule, pane nokku alla, saab purgi teisi. Ma just tegin lahti. Kähku põhjani. Kähku põhjani, värskaks grammi peale. Noh, mitu liitrit välja tuleb, pane pang alla. Tuleb natuke. No, mis me siin avastasime, et tagapidurid on täitsa okei. Noh, see ei ole okei, et see pind siuke on, aga see läheb okeiks, kui natuke sõita. Siin on natuke näed roostet. Need pildid, mis ma panin, need olid veits ilusumad. Automüüja värk, ikka paned vana pildi, mis oli ilusam siis, kui auto tegelikult on. Nii et kes selle oksjoni võidab, veendugi ikka, mida te ostate. Piduri hooliku vahetame ühe ära siin, too lampi näitame muna. Tuleb alati pidurid üle vaadata mannergul, ülioluline. Näete, muna on siin. Kui mul pissi häda tuleb peale, kõige pissib siin kõrval. Teisel pool eelmine kord vahetasime, näed, nüüd on siit poolt katki läinud. Esipiduri klots isegi oli, aga paneme ikka uued, sellepärast 8 tundi ei kesta muidu. Siin on nagu okei. Ja max speedingud on all, on ju ikkagi. Coilovers, kõrgust saab reguleerida, pehmust jäikust ei saa. See on kiirus tuleb selle ajal. See on nagu hea. Nii, aga leidsime tegelikult päris suure mure ka ju. Laseme allapoole, räägime nüüd päris suurest murest. Kurat, Karel peab hakkama siin nässi meelde tuletama. Mekaanik saab mekaanikus kelli kasutada. Jah. See video alguses ma ei mäleta, kas ma ütlesin, me teeme ikka laivi täna ju, pühapäeval. Täispikk 80 laiv on, kell 12 algas juba, või pool 12. Kes nüüd videot vaatavad, siis pange laivi kõrvale või vaadake video ära ja siis hakake laivi järgi vaatama. Nii, aga mekaanik tahab saada 500 eurot. Amazoni. Siukseid mehi maailmas ei ole, kes ütlevad vanuse Amazonimaa järgi, aga ma tean, me oleme seda vahetanud. Kus silt on? Kus Karel pani sildi või? Siin oli silt kunagi, see on ära pestud. Aga ma tean, et tegelikult võib-olla isegi 5 aastat täis ja ta jookseb ääre peale, vaata. Ja äär on siuke nagu kraabitud ja ma näen alt, et ta käbi pealt jookseb ka veits siltu. Ja õline on. Noh, kurat, teeme uuele omanikku ilad meelt kah siis. Paneme siia uue Amazoni magiti peale ja paneme uued simmerid. Vaatame, mis see veepumba olukord on, kas seda vahetame vahetu. Säästu värk ikkagi. Nii et ma pean nimekirja saatma Tanelile Forsti, et tooks heit tükki homme. Aga võtame täna lahti ära, kui ma arvan selle. Uus päev. Käisin mina shoppamas, läksin Forsti nagu klient. Tere! Mul on numbrimärgiga 665 pakk polo, sooviks varuosasid. No küll nii ei läinud, ma kirjutasin oma sõbrale Tanelile. Pani varusad valmis, näed. Hammasri. Püsi. Rull. Lameri. Ja sumutud rippe. 3 sumutud rippi, üks pidi Opeli oma olema, see on eriti vägev, vaata, siin on see
riie ümber, vaata, kui ära kukub, siis ei kuku vastu maad. Ja võtsin veepumba ära, siin näete, 2 veepumpa, mõlemad on B-osad. Ma ei tea, ma olen vastu selle võlgu, ma ei näe kirjasid pealt, kas nad on ühe tootja omad, aga aastatega saab isegi B-osa kehvemaks minna. See nüüd otseselt ei ole Forsi süü, see lihtsalt B-osa tootjad, vaata, et ega ma nii vanale autole on ju, Polole, kui ma tahaks osta normaalse veepumba originaali näiteks, see maksab mingi 100+ eurot, ma arvan. See pump maksab 30-40 eurot on ju, aga vaata, siin on ka vahe sees. Ühel on labad ilusad, siuksed nagu lõikavad, teisel on nagu töötlemata nagu avade suurus on külje pealt erinev näha, et see võib-olla ei pumpa nii palju vett ringi, kui tahaks. Bensiiniautoga mootoriga üldiselt ei ole häda, aga näiteks kui diiselauto mootor on sul, Sarannid olid kunagi hädad, kui sul olid need väga odavad pumbad, siis salongi ei tulnud sooja. Kui sa panid normaalsema labadega pumba, vesi käis paremini ringi, tuli salongi sooja ka. Aga kui see vett mootoris ei jõua ringi jääda, et salongi radikani vesi ei jõuagi, soe vesi, siis tuli sooja ka tuppa. Aga meil muud varianti ei ole, meil on vaja tänase kokku saada, et siin aega ei ole. Et ma panen selle veepumba külge, vana oli nii mädanenud ka, et pidi küljest ära peksma ja ta ongi visanud niimoodi, et ta käib juba väga lihtsalt ringi, et see meil 8 tundi, väga riski business või oleks siis uuel omanikul lõhku lendanud. Don't worry, me teeme korda kõik. Saab sõita või? Peab saama. Üks lonks kuradi nokot ja kõik asjad on valmis, nii et proovi ise järgi. Ma arvutada käisin progemas, ma ei olnud väga midagi valmis sellega. No ütleme nii, et see on siuke motoristi jaoks nagu jalgrattasõit, see hammasrihma vahetus meelest ei lähe. Millal tegid viimase hammasrihma vahetuse? No ma ei tea, ma arvan, sest on ikkagi mingi 2 aastat möödas või rohkem. No võt, käsi soe selle. Seal jalgrattat, see ei unusta ära. Vaata, ma ajasin... Tavaliselt isegi ma Forsis ma ei mäleta, kas ma ajasin märke ringi ja kontrollisin, kas need on paigas. Palju läheb lihtsalt? Need läheb. No see oli nii kindel, kui sa ikkagi päevast mitu tükki neid. Siis siin ma kontrollisin. Aga vaata, ma olin nii kõva vend, ma panin katted peale ära, ma panin käima panna nüüd. Järgmiseks võtab mingisuguse Audi V8 ja ketivahetuse võtab. No vaata, siin tulevik võib huvitav meil olla, nagu meil projektid on, et võib-olla saab seda ketivahetust ka meelde tuletada. Nii, üks kord läks või? Midagi siin, käib nagu Antsu Viiuli jälle. Nii, ärme tubat ostu täis lase. Martin saab nüüd summuti tripid ära vahetada või? Vaata, et see Bolt teeb oleks igere. Ma just raputasin seda. No. Ilusti loksub. Et esipiduri klotsid läks tellimusse piduri hoolik veel, seda ei saanud. Need tulevad homme. Aga sumpsi tripid saame ära teha ja tagarattad saab alla panna. Veel. Uued kojamehed on, ma näen seal. Ja radikas tuleb kaasa veel. Ja seal on veel varuosa kastis mingeid asju. Midagi erilist on varuosa? Midagi erilist ei ole, aga vaata natuke ikka. Ma arvan, et selle autoga saab sõita talvel. Näiteks mingile noorele alustajale jäärada paugutada. Ma arvan, kurat võiks kesta ikka natuke aega veel. Jaa. Ja näed, ma olen vana hammasrihmaga kaasa ja rulli ja lamerihma. Kunagi ei tea, kuna lamerihma maha viskab. Hammasrihma maha viskab, see on kehva juba. Seda niisama ei vaheta. Lamerihma ei kanda. Ma ei veepumaga kaasa anda. Vaata, see on hea, kui see auto hästi palju kassi kaasas, mis siis võib-olla on natuke prügi, aga lamerihma võib vaja minna, seda ei tea kunagi. Sellergi, vaata, kui videos näha ei ole, siis Sellergi saaks ikka öelda, et näed, ma vahetasin ära. Jaa, ma tegin. Ausalt vahetasin, ei ole suvalised tükid. Aku on ka täis laetud, näete, läks käima. Ja vaata, õli vahetasime eelmine kord ja ma vaatasin varda järgi. Jumal puhas on ka. See on nagu vana hea masla, jumala puhas. See on ühe etapi sõitud põhimõtteliselt. Ulfi oli hea. Ja minu arust küünlad vahetasime ka eelmine kord ära. Mina seda ei mäleta, aga kui sa nii ütled. Mina mäletan, et ma oleks vahetanud. Aga näed, ma käin vahepeal arvutaga ja siis on juba iseenesest asjad korda saanud. Aastatega testitud ja tõestatud, välja töötatud mitmeid võistlusetappe. Mis kots kestab kõige kauem? Vastus on ATE. ATE. Näe,
sihuke, Tanel ütles, et üks Eesti sedalimüüja hoiab neid laos, et mingid hullud ostavad neid vahepeal. Ma ei tea, palju see sett maksab, sa tead? ei tea peast. Õli, tosooli tilgub peast vett. Piduri vedelik, see on normaalne ju. Miks mehed kilakaks lähevad, kõik remondimehed, kui sul niisugust keemiat pähe pannakse kogu aeg. Aga klotsid on küljes ja eelmised võtsime ära, näed, tegelikult võib näidata. Need on läbinud 8 tundi. Pange siia üks odava tootja klots kõrvale, mis kestaks 8 tundi niisugust pidurdamist ära. Tulge näidake mulle niisugust klotsi. Me oleme vahetanud raja ääres 8 tunni peal neid. Aga nüüd me oleme targemad, liiga pehme segu ei ole hea. Aga see auto pidurdab nagu nii ja need rehvi üldse, et lukku pidurdada, läheb palju suuremaid kettad vaja kui need. Juhus pidurivoolik on ka siin. Nii, edasi ratas alla ja lähme Forssi siilapinki. Täisteenindus või? Peale sillapinki tuuakse auto koju või? Ja ikka. Kõigil klientidele saab nii või? Oleme summadest jah, vahest võime ära ja toome tagasi ka veel. Näe, härra see mees seal keevitaja isiklikult tõi meie Mannergu tagasi. Meil oli see täisteenindus. Ise viisin Forssi ja ka tagasi toodi sillad paigas, kõik särgid. Nii et ma ei tea, mis silla seade Magnus sinna pani, eks pärast rehvide pealt on näha. Nii nagu alati. Nii nagu alati või? Kämbrit on nüüd või? Ma ei vaadanud väljas. On nii või? On Stansboy või? Ei ole väga või? Standard või? Ära hakka, meil on seda. Jama ju. Meil see kulusid rehvid ära. Kulusid rehvid ära, sa ei neid rehve või? Kurat, ma arvan, et siin on jälle see mööda rääkimisvärk tuleb siin praegu. Meil oleks ikka räiged kämbrit või? Panid ikka nad? Ja praegu on selline paradal pool on 3 kraadi või? 3 vähe, 6-9 on vaja. Sama. 9 kraadi. Ja, 9 on Üle 5. No ikka on vaja. No vaatame, kui vähe on, siis keerame raja peal ise kuu alla ka juurde. Seda käändmikku. Nii et selline oli siis Mannergu ettevalmistus ja tegelikult live käib. Saate ka laivis pakkuda oksjonile Mannergust raha. Me olete näinud, mida te ostate. 3 kraadi on sillas kõike. Vähe. Nii et näeme laivis juba.